kohe see tükki siia. Ma saan aru, mida alla lükata või jõuga üles lükata. Mida ta teeb nüüd? Ma lihtne ei ole. Tsikkel käib. Vaatab selja taha, vaatab ette poole. Alpa on suur auk ja eespool on suur auk. Tsiklid seal on. Protokolli 7,5 meetrit. Aga vähemalt on saanud täie osavõttu raha eest raja peal olla. Üks mõni, kes läheb seal 15 sekundiga mäkke ja ongi kogu lugu, aga vaadake kaua kõlam, et seal seda võistlus hasarti sees oli.